o Elen y wraig a finna ar yn gwyliau yr ha yma. Ac yn Llundain y buon ni am ran o'r gwyliau beth bynnag. Ac mi roedd hi'n dywydd braf yno, oedd yr haul yn twynnu bob dydd, wahanol iawn i'r hyn oedd yma yng Nghymru. Nathon ni wynhau'n hunan yn llwyr yn Llundain. Ond yr unig beth oedd yn anffodus oedd y daith yno a'r daith yn ôl ar y tren. Tren o Fangor i Euston, ac o Euston nôl i Fangor. A'r hyn oedd yn anodd ar y ffordd adra oedd yn bod y tren yn hwyr am bod ni wedi gorfod cymryd tren arall, newid yn Crw ac yng Nghaer. Ar rhwng Crw a Chaer, mi roedd y tren mor llawn fel yn bod ni'n gorfod sefyll. Ac mi roedd iechyd a diogelwch wedi mynd allan trwy ffenast. A dyna lle ro'n i beth bynnag yn gafal yn ochr y tren i drio gael rhyw fath o balans. Tu nôl i mi roedd yna bobl yn sefyll, oedd yna wraig mewn cadarolwyn er enghraifft. Ac o'n i yng nghanol fy nhymer o sgairio fel yna wedi dechrau edrach o'n nghwmpas ac mi roedd yna un poster ar y wal. A'r geiriau neu'r slogan ar y poster yma oedd, os oedd gynnwch chi gwyn, dyma yr hyn oedd rhaid chi wneud. Cysylltu a rhif, textio neu beth bynnag, ond dyma'r slogan. See it, say it, sort it. Drychwch arno fo, didwch amdano fo, sortiwch o. A mi feddylis i wrtho fi fy hun, mae hwnna'n slogan da. Pan da ni'n delio hefo'r drwg sydd yno ni, y pechod mae'r apostol Paul yn sôn amdano fo, sydd yno ni fel pobl. Mae yna eiria, maen nhw'n ddigon cyfarwydd i bawb ohono ni yn llythyr cyntaf Paul a Timotheus. Y benod gyntaf ar 15fed adnod. Da chi'n cofio'r geiria. Daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid, a minnau yw'r blaenaf ohonynt. Felly, dywch ni fynd ar ôl y tri pheth yma oedd ar y slogan. Drychwch arno fo, gwelwch o. Mae chi un peth sydd ddiddorol iawn oherwydd da ni'n gyfarwydd ar apostol Paul, da ni'n gyfarwydd a'i fywyd, a'i waith o, ond hwn oedd apostol y cenhedloedd, ia, hwn oedd wedi cael ei alw yn ŵr ac yn berson oedd yn cyhoeddi efengil Crist. Hwn oedd y dyn arbennig. Ond eto, mae Paul yn fan hyn yn cydnabod i fod o'i hun yn bechadur, a mae o'n gweld fo'i hun yn bechadur o ddifri, yn llawn drwg. A mae o'n siarad efo Timotheus, oedd Timotheus gryn dipyn yn iawn efo. Dio ddim yn pwyntio'r bys at Timotheus. Dio ddim yn pwyntio'r bys pechadur at Timotheus yn fan hyn, ond mae o'n pwyntio'r bys pechadur ato fo'i hun, at Paul ei hun. Fama mae o'n dechrau, a mae o'n edrach arno fo'i hun, ac un o'r pethau anodda fedrwch chi wneud mewn bywyd ydy edrach arnoch chi eich hun. Mae'n hawdd iawn edrach i gyfeiriad pobl eraill. Mae'n hawdd pwyntio bys at bobl eraill. Mae'n hawdd gweld, weithiau, llefydd eraill o bell. Ond y peth anodd ydy gweld yr hyn sydd wrth eich traed chi'ch hun. Ac yn y cyd-destun yma, gweld y drwg yno ni'n hunan. A beth sydd yn dda yn yr adnod yma gan Paul ac yn yr rhan yma o'r ysgrythur ydy i fod o
yn gweld fo'i hun. Diolch yn gweld neb arall. Diolch hyd yn oed yn gweld Timotheus. Diolch ddim yn gweld hyd yn oed i gyd apostolion. Ond mae o'n gweld fo'i hun. Mae o'n gweld i fod o wedi bod yn gyfrifol am groeshoelio Iesu Grist. Bod i bechod o yn rhan o'r croeshoeliad yna. Mae o'n i weld o. Dwch mi symud ymlaen. Yr hael beth sydd yma ydy bod o'n fodlon deud amdano fo. Chi'n cofio'r slogan? See it. Say it. Didwch, pidiwch a bod yn ofnus o ddeud, o sôn am y drwg yma. Mae yna stori yn Efengyl Lug, dameg ydy. A fyddai wrth y modd efo'r ddameg yma, dyd y gwirtha chi. Ac yn hytrach na bod i yn arall eirio'r ddameg yma, dwi am ei darllen ni, a'i darllen ni fel mae wedi chyfieithu yn Beibl.net. Stori am y Pharisead a'r casglwr trethi. Dwedodd Iesu y stori yma wrth rei pobl oedd yn meddwl i bod nhw'i hunan mor ddiwiol, ac yn edrych i lawr i trwyna ar bawb arall. Chi'n barod amdani? Chi'n cofio? Aeth 2 ddyn i weddio yn y deml. Pharisead oedd un ohonyn nhw, a'r llall yn ddyn oedd yn casglu trethi i'r Iwan. Dyma'r Pharisead yn sefyll ar ei draed yn hyderus, a dyma oedd ei weddio. O Dduw, dwi'n diolch i ti mod i'n ddim yr un fath â phobl eraill. Dwi'n yn twyllo, na gwneud dim byd drwg arall, a dwi ddim yn gwneud pethau anfoesol. Dwi ddim yr un fath â'r bradwr yna. Dwi'n ymprydio 2 waith yr wythnos ac yn rhoi 1/10 o bopeth sydd gen i i'r deml. Wel, Pharisead, da iawn chdi. Da iawn chdi. Wan ta. Ond yr oedd y casglwr trethi wedi mynd i sefyll mewn rhyw gornel ar ei ben ei hun. Chi'n bo, fel chi'n gorfod mynd yn yr ysgol ers talwm. So ddech chi wedi gwneud beth drwg. O'n i'n cael hyn yn aml iawn. O'n i'n gorfod mynd i sefyll dos i'r gongol na. Aros y fanna. Hyd nes fyswn i'n, hyd nes beth sarathron neu'r athrawes yn deithau am ddod yn ôl, hyd nes fyswn i wedi cael fy nghos. A mae hwn yn debyg iawn dydy'r casglwr trethi ma'n sefyll bod i'w gongol ar ei ben ei hun yn teimlo na nifyr i gyd. Mae'n siŵr wedi gwrando ar weddi'r Pharisead. A be ddudodd hwn? Oedd y casglwr trethi wedi sefyll mewn i'w gornol ar ei ben ei hun, doedd o ddim yn meiddio edrach i fyny hyd yn oed. Yn lle hynny, roedd o'n curo'i frest mewn cwilydd. Ond dyma oedd ei weddio, o Dduw, neu di faddau mi, dwi'n bechadur ofnadwy. Dwi'n deitha chi meddwl Iesu Grist, mae'r casglwr trethi, nid y Pharisead, oedd yr un aeth adra a'i berthynas hefo Duw yn iawn. Ac mi fydd Duw yn torri crib pobl falch ac yn anrydeddu rhai gostyngedig. Fi mae'n stori dda, y casglwr trethi, wrth wrando ar y Pharisead hunan gyfiawn mae'n canmol ei hun. Mae'r casglwr trethi yn y gongol, mae o'n fodlon deud. A dim ond deud un peth. Dwi'n bechadur ofnadwy. Dwi wedi gwneud llanast o bethau. Dwi wedi gwneud drwg. Sgyn i'n cwilydd deud hynny. Ond be oedd gweddi'r llall? O na, dwi fel un de. Dwi fel arall. Dwi'n gwneud hyn llall ag arall. Dwi wrth y modd. Ond fel oedd Iesu Grist yn deud, y casglwr trethi yma de, hwn
hwn oedd wedi dallt i'n iawn. Oedd o'n i ddeud o, dos gen i ddim ofn deud mod i'n bechadur wedi methu. Da chi'n gyfarwydd wrth gwrs a siŵr o fod a llawer iawn o'r emyna sydd yn caneuon ffydd ac yn nifer o'r llyfrau emyna cyn hyn. A mae yna lot fawr o emyna does sydd yn mynd i'r cyfeiriad yma. Rwy'n feddwl am un, os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaid. Ond dwi'n meddwl am yr emyn yna munud. Dwi'n meddwl am emyn arall. Thomas William Bethesda'r Fro. O flaen o ddiw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell, o hir bell. Pechadur i'w fenw. Gyda fo ddim ofn deud, o gyda fo'm cwilydd deud, pechadur i'w enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n i cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw o'n iscaf. Ac yn yr ail bennill, mae o'n mynd yn ei flaen ac yn rhestru yr holl bethau oedd o'n weld o'i len i fywyd o'i hun, rwy'n glawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, o bydd drigarog im. Dyna chi'r casglwr trethi ynde. Dyna chi ni gobeithio, yn bod ni yn fodlon cydnabod a deud, oes, mae yna rhywbeth o'i le. Sgynno ni ddim ofn deud hynny. Ac yna'r peth ola, rhan ola'r slogan, sort it. Sort it, sortiwch o. Wel, alla fo hwnna chydig bach yn gamarweiniol. Achos y gwir ydy, fedrwn ni ddim sortio fo'r ympenna'n hunan. Dwch ni fod yn onest a deud bod na rywun wedi i sortio fo yn yn lle ni. Wedi sortio'r drwg. Be nath Iesu Grist i hun? Mae'r adnod yn fan hyn yn deud yn hollol glir dydy, daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid. Dyna nath o. Dyna'r amcan i ddyfodiad o i'r byd yma. Dyma oedd amcan y groes. Mynd i'r groes mwyn ni, mwyn sortio'n pechod ni. Mwyn sortio'n llanas ni, mwyn gweld, da ni wedi gwneud rhywbeth o'i le, a mae o'n fodlon cymryd y gosb droso ni. Cwbl fedrwn ni'n neud ydy diolch i'r Iesu am iddo fo fod yn fodlon twall gwaed dros bob un ohono ni, bod o'n fodlon sortio yn llanast ni allan. A wedwch chi, pan da chi'n cael pobl sydd yn fodlon sortio'ch llanast chi'ch hun allan, dwi'n ddiolchgar iawn. Chod, lle bod chi'n sôn am broblema neu faterion ariannol, da chi'n mynd â nhw at ryw bobl, chi sortio hwnnw i blis? A maen nhw'n dweud, iawn, fi'n awn ni. Diolch yn fawr iawn. Dyna ddylia ni fod yn neud, ydy diolch i'r Iesu am i fod o wedi sortio'n llanast ni allan. Ond, mae yna ochr arall i'r geiniog. A'r ochr arall honno ydy bod yn rhaid i ni hefyd sortio'n hunan allan. Pan da ni'n credu bod Iesu Grist wedi cymryd y cwbl ar ei sgwyddau hun, da ni hefyd yn gweld mae rhaid i ni ddelio hefo pethau. Sa'n ni'n troi, os dwi'n cofio'n iawn rwan, i Efengil Mathew, ac i'r rhan o'r bregeth ar y mynydd. Ac mae Iesu Grist yn gosod amodau, dydd y gwir, yn fan hyn ynde.
dyma mae'n ei ddeud. Os wyt ti wrth yr allor yn y deml yn addoli Duw, ac yn cofio yno fod gan rywun gwyn yn dy erbyn, gad dy offrwm yno. Dos i wneud yn iawn, neu dos i wneud pethau'n iawn hefo'n hwn gynta. Ac yna mi gei di gyflwyno'r offrwm i Dduw wedyn. Dwi'n credu bod yna her i ni fanna. Bod angen i ni sortio'n hunan allan a sortio'n perthynas a'n gilydd fel pobl allan hefyd. Os ydym ni'n credu fod Iesu Grist wedi sortio'n problemau ni allan ar y groes a gwneud hynny mwyn cynnig bywyd i ni, mae'r alwad arno ni heddiw hefyd ac ym mhob cyfnod i sortio'n gilydd fel pobl allan. Nid yn unig ar lefel leol, ar lefel bersonol, ar lefel cyfeillgarwch, ond ar lefel byd-eang hefyd. Mae o'n galw arno ni. Sortiwch eich hunan allan. Gadynod yr oedd, ger bron yr allor, yn gynta, cymoder di, medda'r hen gyfeithiad, wrthon ni. Cymoder di, a'r bobl sydd wrth gwmpas di. Ac yna tyrd, ac offrwm dy rodd. Sortia fo allan. Felly daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid. See it, say it, sort it. Diolch i chi am wrando. Amen.